Yang kita lihat seperti ini. Kita pakai bahan kardus. Masih terbuka. Di sini bisa kita setting untuk pegangannya di atas, kita paskan sampai nempel kardus, baru dirapatkan. Terus untuk ketinggiannya, di sini ada settingannya, ada tuasnya, bisa kita putar. Putar searah jarum jam itu tambah tinggi, mengatur ketinggian. Untuk berlawanan jarum jam itu tambah turun. Kita paskan dengan tinggi dari kardusnya seperti ini. Kita paskan dulu, nggak terlalu menekan, direnggangin aja, asal nempel. Terus untuk mengunci bagian sampingnya, di sini ada kiri kanan, kita tempelkan, baru kita rapatkan penguncinya. Dan perlu diingat, di sini juga ada tandanya. Di sini untuk tengah-tengahnya ya, tengah-tengah dari kardusnya bisa di sini lihat untuk menandakan di mana lokasi nanti isolasinya akan merekatkan. Nah, kita coba untuk maju mundurkan. Kalau misalkan sini terlalu rapat, kita naikkan lagi. Nah, seperti itu. Untuk menyalakan mesinnya, di sini ada tombol. Karena ini untuk on, menyalakan, off, matikan. Di sini emergency untuk mematikan semua mesinnya. Apabila di sini ada seperti isolasinya yang habis atau terjepit atau seperti apa, kardusnya robek, bisa kita tekan. Untuk menyalakan kita putar ke kanan, tombol emergensinya. Kita nyalakan. Kita coba dengan bahan ya. Ini tinggal kita dorong aja. Otomatis sudah tertempel lakbannya dengan rapi ya. Hasil juga bagus. Di sini ada atas dan bawah. Hasilnya rapi, cepat, efisien. Untuk dayanya sendiri ini cuma 180 watt ya, untuk menggerakkan motornya ini aja. Ya cukup sekian, terima kasih.